Azul, bonjour, salut. Srid i Tizi Uzzu, tsellem-d Ibellirǧen. Ibellirǧen akken teẓram ur heddren ara. D acu, heddren s iqumam-nsen. Ass amerbuḥ, tagnawt tcerreg, akka tettwali, d asigna. Tebda la circulation. Automobile. Aql-aɣ i Tesqamact, Tizi Uzzu. Agur. Atan wagur. Ilul wagur n Muḥerrem akked win n Juillet. Azul, anwa ara d-ixedmen ammud-ina? Malik, Malik neɣ Malika. Bonjour, azul. Idurar ɣef idurar. Aql-i deg balcon, donc ur bɣiɣ ara ad ttɛeggiḍeɣ cwiya, axaṭer ma ulac, déranger les voisins-inu, mazal ur d-kkiren ara, attan 5 n ṣṣbeḥ. Ass amerbuḥ. Atan diɣen Ibellirǧen ttbeqbuqen. Azul ameqqran, amek i tettili la Californie? I Marikan, akka d-yenna Meqqran, attan 12 n yiḍ. Il y a une différence de 5 swayeɛ gar-aneɣ yid-wen. Ouais, ouais. 5 swayeɛ et des milliers de kilomètres. Plus un océan. Oh. Nekkni tebda tettali-d tafat, dagini. Neqqim 6 dqayeq. Tanemmirt akk i wid i d-iruḥen, walan-d le direct akini. U diɣen tanemmirt i wid ara iwalin la vidéo-yakini. Ar tufat.